No nii, poiss siis tegi oma selle talve rekordi ära korralikult. Ei ole päris lihtne. Jäi, ta saab kesti rahulikult. Anna tal minna, kui ta tahab minna. Rahulikult, ilus suur kala tuleb, ma näen teda. Ui, minge pekki! Ahoi! No tervist! Mis toimetate seal? Me käisime kalal täna. Miks sa mind filmid? See veel tõmme, kolm tükki on. Aitab! Ära tõmba! Väriste natukene, tak, väriste. Tee tõmme. Saad alla, veel. Pois sai nüüd ka kätte esimese. Vaatame, mis ta siit välja meelitab nüüd. Ohoho! Rahulikult. Mine metsa, vaadake, mis poiss praegu välja tõmbas. Tule ruttu siia. Võta kätte, ära karda. Korraliku eluka tõmbas poiss välja. Minge metsa. Võta kahe käega. Võta kõhu altar karda. Sellest vaadake. Mine metsa, miuke elukas, no see on su küll rekord kalane. No nii, poiss siis tegi oma selle talve rekordi ära korralikult. Ja vaatame, mõõdame ruttu ära. Kaaluma isenesest ei hakkagi siin lasta alla. Piisab ka pikkusest, et see on ka juba hea näite. Aga mõõda ruttu ära, vaatame, mis ta pikkus näitab siin. Nii, näete, siit on ilusti tasa ja siin näitab siis kaal 34 senti. No võta kätte ja lähme laseme ta ruttu tagasi, ei hakka siin kaua piinama. No nii, tule ruttu, lähme laseme ta siis tagasi. Ei hakka siin teda kaua piinama. Lasta läheb toimetab. Et laseme ta ruttu tagasi, et lasta läheb toimetab siin enda tegemisi. No nii. Teed musi ka kalal enne. Väga. Läks nagu supsti. Väga värk. Poiss sai nüüd oma rekordi kätte. Uhke. Vaatame. Proovime veel siin natuke aega püüda. Vaatame, mis saab. Kala on väga passiivne, ei taha üldse alt üles tulla. Istub nii põhjas. Põigi vastu ei tunne jälle absoluutselt huvi. Ja nüüd siis poiss tuli proovis veel minu augu pealt siit kirbu õngega, et põim sääse vastased otsa. Ja nii kui hakkas nii kui vähe aktiivsust näitama. Pani õnge siia maha ja
ja vaatan, nooguti käib ja ütlen, kuule, sul on kala otsas, noh, ja siis hakkas tõstma ja kahju küll, et kaamera kohe algul ei käinud, aga noh, ikkagi vägev saime kätteda. Vaatan, äkki proovi, äkki õnnestub mul ka täna midagi saada. Hea meele poiss sai, et sai nüüd oma suure pätsi kätte. Kuidas tõmbas? Hästi tõmbas või? Okei, tavai, tšau praegu, vaatame. Proovin ka nüüd siis siit, kus poiss kätte sai. Kohe hakkasid tõusma, aga vajusid ära. Vaatame, äkki õnnestub ikka ära meelitada. Siin on päris paksult neid all. Vaatame siit. Nii, tuli siia alla. Väga ilusad suured kalad on siin. Vaja vaatame, kas õnnestub mõni kurjaks saada. Need käivad nuusutavad ja vaatavad, et ei taha võtta näed sääse vassed ka. Et suur kala on ikka niivõrd tark, et ei ole päris nii rumal, et tuleb plaksti, võtab ära sul. Siin ühes videos rääkisin, et kajaloodi on siis võimalik nutitelefoniga ära lühendada, et siis võid näiteks püüda niimoodi, et kajalood on sul seal, auk on sul siin ja nutitelefonist siis vaatad, keerad, suunad nagu anduri siia selle augu peale, kus kohas sa püüdma hakkad ja siis on võimalik telefonist jälgida. Et ühendamine on suht lihtne, ei ole midagi keerulist. Selle jaoks tuleb tõmmata Lorentsi app alla telefoni ja sealt ära ühendada kajaloodiga. Ja see käib siis ime lihtsalt. No nii, siin on siis app tõmmatud. Ega vist väga hästi näha ei ole. Päikest on siin, valgust on hästi palju. App on tõmmatud ja siis siin on kaardid, värgid peal kõik. Hetkel oleme siin Viljandimaal ja siit valite enda seade. Siin on ilusti kirjas Elite FS9 ja ühendame siis ära kajaloodiga. No nii ja tuligi pilt ette. Näete. Nüüd lasen siit landi alla, siit august. Ja näete, land läheb alla. Väga hästi näha. Et sedasi on siis võimalik jälgida kõrvalt augu pealt teisel, näiteks kaaspüüdjal või teete ise endale teise augu veits kaugemale ja siis saab jälgida. Et see on siis 5 meetri kaugusel olen praegu, siis kajalood ise on siin all, kõrval ja edasi. Ja siis on võimalik veel telefoniga saan siis tervet kajaloodi juhtida. Pretu, mine vajuta sealt, jah. No nii, kõik. No nii, nüüd saan siis täielikult siin toimetada ise, et ei pea kajaloodi juurde jooksma. Võin siit sonari vaadet ka panna. Ja siis sonari vaatega vaadata, aga sel juhul ma siis enda lanti ei näe, kuna ta näitab sinna minu augu all, kus mul kajalood on. Nii. Anname siit tagasi. Ja näete, siis siit on võimalik pilti suumida lähemale ka, et kui
soovita nagu lähemalt pilti vaadata. Et mis siin all toimub. Ja siin on siis igast muid asju võimalik teha, et saab näiteks sügavust reguleerida. Ei pea jooksma loodi juurde. Ja äppist on siis võimalik ka kaarti vaadata. No, näiteks Võrtsjärv siin. Kivikarid. Kõik asjad on peal. Laevateed, madalikud, soolikavare, kõiksugused asjad, leievare on peal. Et päris hea äpp on, et ei pea eraldi midagi kuskilt alla laadima. Ja siis siin on Emajõgi peal. Et jah, siin samas selles Lorentsi äppis on siis sul võimalik eelnevalt juba kodus eeltöö ära teha, et saad näiteks mingi marsruudi paika panna, et kuhu sõita tahad või mis iganes mingid teekonna punktid ja asjad. Et teed nagu seadistad telefonis ära ja pärast on plaksti sul loodis olemas, et hea lihtne. Et siin jah, saab igasugused vigureid teha. Et me siin jah, telefoniga pilti ei jaga oma vahel, et ei ole nagu mõtet. Saan siit poisile väga hästi kohe näpunäiteid jagada, et mis nüüd teha ja kuidas nüüd. Et saame ilusti sedasi ka hakkama. Oot sedasi, aga vaatame, püüame edasi ja äkki õnnestub midagi saada veel. See tuli küll ilge lauluga praegu, see tuli suure, suur tuli siukse lauluga juurde praegu. Veel tuleb. See on korralik suurte parv juures. Aga ei taha võtma tulla. Särg võtab pä. Võtsid? Jah. Nägid, nurg. Väike latikalips või mis ta on siin? Tundub nagu latika moodi. Rahulikult. Tšau, paka! Näite! Ei saanudki näidata, pani leekima juba. Mia eest ära sul. Kulp on seal, oleks võinud puhtaks teha enne. No nii, pane uued. Need, saa see vastata. Laatika poisi said kätte siit väikse. Vaata, võib äkki tuleb mõni suur ka siit. On hea suur auk, siit mahuvad suuremad kalad ka läbi. Külm ei ole? Ei ole aega. Ei ole aega, peab püüdma. Ei ole aega mõelda, kas on külm või ei ole. Ei, täna on hea soe. Tuult ei ole ja väike paistab. Esimese talve kohta oled päris asjalik. Ei oska nagu midagi ühtiga halba sõna öelda. Saad ilusti vastset otsa ja kui peenikesed on, nikerdamist on palju ja
nii õpibki omal käel, ega ei saagi, kui teised kogu aeg otsa panevad. Pane veel. Näiteks on paremaid. Näe, siit võtta see pane. Ega siin ei olegi enam midagi, juba hakkavad käest ära minema. Oli enne kaks tükki otsas. No mis siis pane? No, palju praegu on? Ongi kaks. Sookured on ka kohale tulnud. Kevad on juba täiega käes, et laula, kaks tükki lendavad seal praegu. Jääd on küll mega palju see. Ma ei teagi, kui palju siin on, ei oska öelda, et üle poole meetrin kõvasti. Kohe tuleb järgmine. Ja siit peab mängima, vaatame, proovime. Teine kord tahab, et mängid kogu aeg, teine kord tahab, et seisad rohkem. Näh, kohe võttis. Nii kui käe maha sai. Näh. Võibolla juba võttis ära. Näe. Appid ei otsa. Suurem. On jah, suur on. Vesi hakkas augus liikuma kohe. Jõle, samasugune. Samasugune. Natuke raske. Väga läheb. No, lase alla ka. Jõpp. Otsas on ikka. See võib jääda. Pane üks-kaks tükki juurde. Noh. Ja küll ma lähen proovin suuremaid seal. Paisles toimetab siin. No nii, vaatame, mis poiss siis püügist arvab, et varem siin nii suuri ei ole saanud ja vaatame, mis ta arvab püügist. No kuidas on siis? Äge, ma ei ole kunagi nii suuri saanud. Äge on ja saab tagasi lasta, mis tunne on. Jah. No uhke, no poiss on nii õnnelik ja vägev on neid pätse püüda siin. Et veel ägedam on neid tagasi lasta ja las nad siin kasvavad, et neid on siin üsna palju ja väikseid järglasi on ka nad päris korralikult tootnud siin. Et loodiga siin vaatad, siis väikseid afenaid on terv põhi paksult täis ja mitte põhi ainult, nad on põhjast kuni jääni välja, on siin siuksed parved ka, nii et meeletult on afenad siin. Aga vaatame, me püüame edasi. Äkki õnnestub veel mõni ilus pätsikene kätte saada. See liikus pärast. See siia? See liikus üles, millega. No siis võttis järelikult. Ma tõmba enne või oma. Te õpetan siin poisile igast imetrikke, kuidas neid... Tead. Võttis või? Jälle võttis. Aga on jah, sul on all seal. Pane augul lähemale, siis sa näed, kui liigub jää taga kinni. Õpetan siin poisile igast imetrikke, kuidas neid suuri välja meelitada. Ja näete, juba ühe sai kätte väga, väga eduliselt. Nüüd nokib siin teist, teine käib nokib tal. Või ja seal paigal, vahepeal võid teha. Võttis korra jälle. Jälle või? Enne. No siis sinu kirp on parem. Pois siin on nad mitu korda toksid ja ei jää otsa, et isegi kirbu õngega on päris palju tööd, et ei ole päris lihtne. Jäi otsa. Jäi või, tasakesti, rahulikult.
Anna tal minna, kui ta tahab minna. Rahulikult. Ilus suur kala tuleb, ma näen teda. Ui, minge pekki. Minge pekki. Rahulikult. Rahulikult näita. Näita alla. Rahulikult. Ära jõuga tõmba. Rahulikult. Ära hoia niimoodi. Või ilusti näpud vahel. Näita. Lase korra lahti, ma katsun. Lase lahti. No võta kinni. Jaa, see on suur kala. Rahulikult lase. Rahulikult. Rahulikult ma võtan ta ise siit vastu, tasa, lõua alt, tasa, tasa, tasa. Opa, lase lahti, lase ali. Opa. Jess, poiss sai teise pätsi kätte, räägita. Minge pekki. Täitsa lõpp. Prätu, kuidas tunne on? Minge metsa, poisid. Väga timm, noh, poiss sai siukse pätsi jälle, teine kala, minul null, minge pekki, väike magnet töötab, võta kätte, lähme laseme ruttu tagasi. Oota, mõõdame. Mõõdame ära ka, oot. Mõõdame kiirelt ära ja läheb kohe ilusti tagasi. Nüüd koju me ei viisi midagi. Paneme saba ilusti. Nii, siit on ilusti, siit on... 35 senti, väga hea, pane, võta kala ja lähme, laseme teda tagasi. Korralik, no poiss teeb täna küll vägitegusid. Papsile teeb niimoodi silmad ette, et paha hakkab. No. Uhke värk, no. Vägevale, tubli poiss. No laseme siia ilusti tagasi. Vaata, lase nii kui aeglaselt. Hapsti, läks. Nukid. Kõmm, äge. Väga uhkene. See on küll väga. Parim laupäev, mis üldse on olnud poisil teine päts. Oi. Aga noh, suuri kalu on veel siin palju, nii et proovime veel. Ja vaatame, mis saab. Panen poisil uued tõugud ja läheb lahti. No nii, nüüd on minu kord. Nüüd on minu kord. Tule vaata, mis elukas siin on. Korralikult venitab vastu. Oi. Nüüd on minu kord, poisid. Oi, kui vägev. Täitsa lõpp. Tule võtta kaamera kätte. No, päris võtta muuga. Vägevalt pressib vastu. Vägevalt. Natukene kaugemal. Nii, ära väga kaugel. Korralikult pressib vastu siin. Oi, kui ilus päts tuleb. Vaat, mine pekki. Oppa, tii. Ahaha, mine pekki. Vaadake, kui ilusad. Fantastiline. Vägevad kalad. Võtame ruttu konksu ära ja... Võtame ruttu konksu ära. Ma vist isegi ei hakka mõõtma. Tegelikult ma mõõdan kiirelt. Kiirelt mõõdame, siis on meil pikkused teada. 34 senti. 34 sentimeetrit. Lähme nüüd laseme tagasi. Lähme laseme siis teisest august tagasi. Ta ei irmuta ära teisi kalu meil. Tule ruttu. Vägevad pätsid. Nii, läheb tagasi. Appa! Tuleb järgmine. Minul siis teine kala. Oi kui vägev. Õng oli maas. Noogut isegi ei liikunud. Ja nokkis põhjast ära. Korralikult venitab siin. Vaatame nüüd, mis elukas ta siin on meil. Opa! Mine metsa!
saab pökkis. Tahate näha, kui suuri me siit saame või? Vaadake! Vaadake! Täitsa lõpp järjest suuremaks lähevad kalad. Kalad lähevad meil järjest suuremaks ja uhkemaks. Uskumatu! No see on ikka tänase päeva nael. Tänase päeva nael, see on nüüd meil kõige suurem. Nii suurt me täna ei ole saanud siit. No vägev, siuksed pätsid. Laseme ruttu tagasi ja vaadake, kui tiged on. Turi on nii püsti, et vägev, laseme ruttu tagasi ja ei hakka neid kaua kiusama. Tule ruttu. Uhke värk, no. Ei hakka isegi mõõtma seda. Olgu nii suur, kui ta on ja siit on nii kui väga hästi näha, kui suur kala on, millega tegemist on. Ja laseme ta ilusalt koju tagasi, vaadake, las kasvavad siuksed pätsid. Oi kui vägev, teine, 2-2, vaatame, kes siis päeva võidab täna. Igavesti ägena, poisil 2, minul 2. Tavai, püüame edasi. Aga pois oli tubli ja rebis siit 2 tükki siukest ilusat pätsi välja. Ja võib panna talle nimeks küll väike magnet, et tubli poiss ei hakkama nende suurte pätsidega. Natuke küll tahab veel seda mängu ja kõike treenimist saada, aga juba toimetab üsna hästi, et esimest korda talvel jääl, et ei, noh, mitte nüüd täna, et esimest korda, aga siis oma elus on ta sellel talvel üldse esimest korda varem pole jää peal püüdmas käinud ja toimetas siin väga hästi. Siin eelmistel kordadel, kui me nüüd käisime, sai siin väikseid särgesid, ahvenaid, püüdis elus sööta siin ja täna siis tõmbas ilusaid suuri pätse. Sai suure pätsid kätte ja peale seda ütles kohe, et kuule, ega ma enam rohkem väikest püüda ei tahagi. Oli nii või? Vägev! Julgen ristida siin küll magnetiks, väikseks magnetiks. Saad väga hästi hakkama nendega. No nii, ilmselt siis meie poolt viimane talvine kala video. Ja sellega siis selle talve meie ahvenakäigud lõppevad. Õnnestus siin ikka väga ilusaid kalu näha. Pois küll algul kohe ei saanud, noh, see on nagu normaalne. Ei olnud varem nagu püüdnud ka esimest korda jääl siin. Lõpuks siis õnnestus tal välja rebida siit nii mõnigi ilus kala. Et vaatame siis, mis siis järgmise loo ajal meid ees ootab. Ja seiklused siin. Ahvenad on nii passiivsed, ilmad on nii muutlikud siin. Öösel on miinuskraadid ja ikka korralikult siin -10 paneb isegi lausa. Ja päeval tuleb kalale, või no hommikul tuleb kalale, siis lõunaeg on sul juba kuskil +10, nii et jääb paugu peal raksuks siin ikka korralikult. Kala on nii hirmul. Põiklanti ei taha nii kui üldse võtta ja no nii passiivsed on, et absoluutselt ei tule. Et meelitame siin kirbuõngedega ja asjadega, et kuigi mina siuke kõva kirbutaja ei ole, et ei ole enam aastaid juba kirbuõngedega püüdnud. Ja siin üks päev, kui mul paps ka kaasas oli, siin kolmekesti püüdsime, siis vaatasin, et põigi võtu lõpetas ära, nii kui ei tundnud üldse huvi. Ja lasin siin topsi sääse vastseid alla. Siis mõtlesin, et huvi pärast proovin, et kas sääse vastsed ka ei taha. Ja võtsin papsi käest siit kõrvalt õnge ja nii kui alla lasin, et matsti kohe esimene otsas. Võtsin, oho, vaata, et põiki ei taha ja kirbuga ikka saab. Ja siis sain selle suurema kätte, lasin õnge alla, ei läinud kaua kui matsti teine kala.
Ja nii ta läks ja siis tuli kolmas ja kolmas tõmbas. Kolmas oli ikka korralik. No tunde järgi oli siuke ikka kilo pluss. Kohe kindlasti julgelt. Tamiil ei pidanud sõlme juures vastu ja sõlm andis järgi ja läks kõige kirbuga. Aga noh, vägev on see talvine püük, on ja mõnus neid suuri püüda siin ja väikseid. Ja täna nägime siukest ägedat vaatepilti, kui poiss tõi siin tagant augu pealt ühe nurru sai kätte või oli latikas, mis iganes. Lasime siis siit minu augu juurest alla, noh, poiss tahtis niisama vaadata, mis juhtub. Ja järsku eemalt auk, kui korralik koll pani lendu, nägi juba eemalt, et ülevalt nurg läheb ja all ja läks ja võttis ära. Panin kaamera või selle loodi filmima ka ja kõik see trall jäi peale. Oli hea vaadata, kui auk läks ja plaksti võttis selle nurru ära sealt. Või latikas või kes iganes ta oli. Sellist vaatepilti ei ole enne näinud, et mõtled küll, et lased kala alla, et las elab ja kasvab, aga hoopis käib elu teistpidi, et alt tuleb veel suurem kala ja sööb ta ära, nii et naksti. Et kui loodi poleks olnud ja ei oleks vaatanud, et siis ei tea üldse, mis siin all toimub, nii et see aug oli siin üks 5 meetrit võibolla veits rohkem kõrval põhjas, täiesti põhjas. Ja järsku nii kui rakett tõusis lendus, et poiss ütles, vaata. Äge oli. Võt seda siis selleks korraks. Oodame, et oli teil tore vaadata meie seiklusi siin ja kalalkäike. Eks siis paistab, mis siis järgmine aasta, järgmise hooaja talvel saama hakkab. Ilmselt hakkame siis ATV-ga siin päris kõvasti kalal käima, et nüüd on hea rattad all ja saab mööda jääd veereda. Kohapüügile see aasta ei jõudnud. Nagu ikka, pole veel kordagi sinna Lämmijärvele jõudnud. Aga plaan on minna küll. Nüüd järgmisel talvel plaanin kindlasti minna, et nüüd on hea ATV-ga käia ja otsida. Et siin päris mitmed huvilised on kirjutanud ja küsinud mu käest, et kas ma kaasa ka võtan kalareisidele. Eks nüüd uuel aastal või uuel talvel siis saab võtta, et paneme käru järgi ja mehed kaasa, et läheme püüdma, otsime neid ilusaid kalu. Tšau selleks korraks!